shearings ar y bws. Neu yn eich caru chi eistedd o ffws. Neu ar y tren o Lundain, Lerpwl neu Llanceinion, neu ar y beic os da chi ddigon ffit. Rwan, ble i aros? Mae 'na rhai yn cadw bu am busnes barchus i chi gael gwyliau hapus efo ni. Ond mae 'na westau mawr yn amwythus efo tai neu bedair seren wir i chi. Rwan, ble gewch chi fynd? Mae digon i'w wneud yn Llandudno, nofio a cherdded ar y prom. Ond gywch ag am yr efo chi, mae gwylanod yn cael sgri. Yr Llandudno ger chi. Dewch ar y tram bach i fyny Gogledd Fawr. Dewch ar y tram bach i fyny Gogledd Fawr. O na! Be? O na! Dim gafr eto. O, mae hi ddrewi. Mae hi gorwedd ar y tradau'r bwysau i fyny. Mae 'na lot o bobl bwysig yn dod i Llandudno. O, Donald! Donald Duck! Donald Trump! Hello, Donald. Howdy, Teresa. Mae hi'n raman yn Llandudno. Be am fynd i gael rwbaned a sortio'r y byd yn elema. Welch y pwy sydd yn ymlacio wedi cael lot o stres. Mae Mr Trump di ennill sesiwn a Mrs May yn y Brexit mess. Mae Mr Trump yn hoffi burger a mae Mrs May sgon jam a cli. O na! Gee whiz, Chris, mae fy burger wedi mynd. A fy sgon san i. Rai codi waw! O, ddim eto. Dewch chi joio'r nightlife rŵan. I'n Cymru, i weld y baled, neu be ar ystod i wylio opera, neu fynd i Boulevard i dawnsio disco. O, William Wright! Wel, be amdani? Dewch am wyliau i Llandudno.